Media TV, Julian Juju Kids kuri micro, nkuko muriko murambona. Uno munsi tukaba turi muri Arena, hakaba habaye exposé y'ibintu bitandukanye. Ubu turi kumwe n'uwo twasanze mu bashoboye gupresenta ibintu byabo. Ni sawa? Ni sawa. Umeze neza? Yego, ndashima. Twagusanze ngaha uri impande y'ibintu, ni uriko uravyereka abantu canke uriko urarengana? Oya, ndiko ndavyereka abantu. Ah, ego, turabona ibintu bitandukanye, ibidede n'ibindi. Oh, musanzwe mukorera hehe muri make? Ibisanzwe dukora kuri Musée Vivant. Oh, ni ivy'iwawe canke ni ivy'ishirahamwe? Oya, si ivy'ishirahamwe. Donc hariyo bimwe vy'ishirahamwe usanga ariko turiko turabikora, baratwigisha, ibindi tuba tubizi, biri muri domaine zacu. Ushaka kumenya ko ibi bintu byose ari ivy'umuntu umwe canke ari ivy'umuntu mukorera, canke ari association yagiye hamwe ngo ishobora kuza ibintu vy'ibidede? Ni abajene twafatanije hamwe, turabikora hamwe. Ah, bisigura ko ari groupe y'abantu bagiye hamwe baraza barabikora. Oh, hama musanzwe mukorera kuri Musée Vivant, umuntu abarondera basanga kuri Musée Vivant? Ego, wadusanga kuri Musée Vivant. Ah, muri make, nk'abaza kurikira ikiganiro kuri TV yacu ya Kiyago Media TV, oh, mushobora kubabwira bimwe bimwe mu byo musanzwe mukora kugira ngo babone banamenye n'ukuntu ibiciro vyaho biba bimeze mu ncamake? Bon, turakora genre ibidede, hariho n'amahere n'ibidede vy'impapuro dukoramo. Ibidede vy'impapuro? Ego. Wereke turabe ivyo bidede vy'impapuro, ni ivya mbere ndavyumvise ko bibaho. Ibi ni ibidede vy'impapuro. Ikibazo aho tukibaza nyene, eske mu nibi bintu ibi ni mwe muvyikorera canke mu Tuvyikorera. Ubu buntu murabuzi nawe nk'uko? Ego, nitwe tutuzinga twebwe nyene, tutwizingira amahereni y'ibi nyene turayakora, niko nyene. Ah, bakunzi ba Kiyago Media TV, avuze ko ubu buntu atari ubwo bagura buguze, ahubwo nibo babyikorera bakabuzinga hama bakabika. Harimo n'amahereni, n'amahereni n'ibipapuro. Ibipapuro? Ego. Biragoye kumvisha umuntu ko akantu kameze nk'uku ari igipapuro. Wowe ibipapuro mukabikunze? Ce n'est pas n'importe igipapuro, ni burya ya kerenge niyo ufata ukakizinga. Hama ko tuba tubona ya kayosisi amakuru atandukanye n'akantu nk'ukurundi mutafite n'ibirangi bitandukanye? Oya, aha duca dusiga gusa. Musanzwe ngayo tuba tworoshye amahereni yumva ijaka ko biva hanze, ndavuga mu bundi bashobora kubakorera. Oya, ubunye twateye imbere, hari ibyo ubunye bijya byo hanze dushobora gukora hanze. Ubu rero mushyigikiye mu bipapuro murakora utuntu mukadukora amahereni. None ikibazo gusa ariko mukora mu bipapuro byonyine cyangwa hari ibindi bintu mukoramo? Oya, utu tuntu ni igipapuro gusa, nta kindi kintu ukora, gusa usiga ko vernis kugira ishobore kugira iyagayage, ntigatabuke kaguye mu mazi, ariko no kukigwa mu mazi ukurayo gutyo nyene. Uno munsi muri ngaha kuba tugoza kwerekana ibintu byanyu. None tukiri ngaha nyine nkuko murerekana, iyo umuntu abishimye? Iyo umuntu abishimye, nta kibazo, tuzamuha n'amahera tugurisha. Cyangwa abantu baba bashaka kurangura, barangura? Naho nyine nashoboye kubaka kuri hanyuma. Bisigura ko aranguza mukanatwara ibiciro igice kimwe cyane? Uyo ibiciro urumva si cyo kimwe, kuko nawe nyine azijya kurangura aba akeneye kuzoja kugurisha kugira yunguke, duca tumuha kuri iri hasi y'uko détail. Kumvikana, ahubwo urangura ugura. Ndabona cameraman, ubu rero simbona rero ngana ubu ni ubu bufashe kwanza twasoje ko abantu batari icyo bukora. Utunye nk'utuvazi hanze mu biro ashobora kudukoresha, cyangwa nyine agashyiramo nk'amasitiro. Urabona hariho amavaze usanga ari ivaze y'ibumba cyangwa y'ikiro, ariko twashoboye gukora bategereza kuhiga nawe ibintu bijyanye na zirya vaze biba biri mu ibumba, ushobora kubikora mu bidede. Hariho n'udusupura, urabona ko ari uturato by'uburundi. Aka ni akasupura ka Kenya ka vert. Ushaka urakomanda, turashobora gukora n'amashakoshi n'ibidede. N'amasakoshi? Ego, uno munsi niho twazanye. Hama nk'uko. Mwavuze ko ibidede musanzwe mubikorera burya. Ibinye ya turashika kuri iyi expérience. Ibinye tubigura hanze, biva hanze, tugaca tuja kubigura mu Burundi, tukabikora. Muvuze hanze, mushobora gupereza mubikora cyane, mubikora byamaze Byamaze gushika ngaha. Namwe nyuma y'ibyo Oya, hari igihe tuba tuzi iyo biva Tanzania, Kenya canke Rwanda. Ego. Mubigurira mu Rwanda, ariko ntimushikayo. Ntidushikayo, yo kuva ntiturayironka cyane. Sawa, akazi mu biro nabikora. Ndabona ko n'ayandi mahereni ari mu bintu by'ibitenge musanze. Yego. Nawe nyine murakora cyane, ni Oya, nabyo nyine nitwe tubyikorera aha. Ikintu cyose cyose ubona ngaha gikorwa mu minwe zacu. Bavuze ko ari groupe y'abantu baja hamwe. Nk'uko tuba twicaye nyine dukorera kuri muzi, ariko usanga ari amagroupe. Mukora uko nyine, mbwa nta zina mufise bati umuntu abarondera canke aho basize bashaka bitwa bande, twabaronka? Nta zina ririho, tuzana ba jeunes tuba twafatanye, dukeneye gushyira hamwe ibintu dukora. Sawa, biratahumva ni mwarakora, mugabo nta zina murapesiza mushobora kwiyita. Ego. Hama turazi ko hari abaza gukurikirana ikiganiro kuri TV yacu, bamaze gukurikirana bakabishima, bamwe bamwe bo basanga hehe? Adresse ikwiye neza, ata bintu byo Adresse ikwiye neza ni muri Musée Vivant. Nta uciye ubaza abagira ibidede, baca bakwereka, kuko niho tuba turi iminsi yose. Abakunzi ba Kiyago Media TV, mwumvise abantu bashimye ibidede bitandukanye, amahereni, ubusupla n'ubundi buntu ushobora gushira mu ndija, mubasanga kuri Musée Vivant. Ubagiye gusoma iby'ibidede, baca babereka. Ok, yari Kiyago Media TV, kuri micro ni Julian Juju Q, twari kumwe na Ndayihekena na Mirna. Ndayihekena na Mirna. Mwakoze cyane kuba kumwe natwe. Merci, murakoze, natwe turabibakunda, turabishimiye. Karibu kuri Musée Ni Vivant. iki wobwira abakunzi ba Kiyago Media TV? Icyo nabwira abakunzi ba Kiyago niko boza bakaraba akaranga k'i Burundi, kuko tumenyereye yuko ibintu byo kwambara ibintu byo hanze iminsi yose, ariko ubu twaramaze gutera imbere, natwe turashobora kubyikorera. Nibaze baduteze, babone ko yuko Uburundi bwacu bufise abagejeje, kuko natwe tuzokwama tuja kurangura buri bintu hanze ngo tubizanye mu Burundi, ariko bisaba natwe rero ko tuzokora tubitware natwe hanze, tubereke ko za expérience tuzishoboye. Sawa, abakunzi ba Kiyago Media TV, mwumvise ibyo basavye: guteza imbere akaranga k'iwacu. Mu bakunzi dukunda iby'iwacu n'abantu, subscribe, like, comment na share. Bye bye, ndabakunda.